Sanibona nabukela emakhaya mashada shisto khuluma la ku Classified TV News lapho khona sinilethela izindaba ze-heartbreak. Baningi abantu la ngaphandle bathi bakuma relationships but izinto abazibonayo or izinto ezenzekayo ukubona si too much. So la ku Classified TV News siye sinifundele lezo zindaba. So sitholile la istory saSiziphiwe. uSiziphiwe use-Eastern Cape kokuhlala. Uthi uSiziphiwe sanibonana eClassified TV kuSiziphiwe othethayo. Kake ngizichaze ukuthi ngikwephi indawo kokuhlala kodwa ngise-Eastern Cape. Udaba lami lubi kakhulu ngoba ndandithandana nomuntu ongazange niphathe kahle kakhulu for ixesha elide lapho zange nibone kahle uba ndiyoze niphinde ndibe kwi-relationship na. Umuntu ndajola naye for 7 years. After 7 years sahlukana saphinde sazama ukuzilungisa izinto kodwa ndabona ubana I'll be wasting my time. Ndaqala ukuthandana naye ndikwi-relationship but xa kuhambe ixesha I realized ubana ngumuntu engingaphusha impilo naye lona. Sathandana naye kwahamba ixesha then kwaqala waba ngumuntu oselayo. Xa esesela ndaqala ndabona izinto endibonayo ubana ziyanikhathaza kodwa ndanyamezela ngoba ndanibona ubana sinomntwana nalo muntu lo, so ndandicingela i-future yomntanam. Njalo ngama-weekend wayengumuntu orhola Friday, njalo nge-weekend wayengalali endlini. Yaqala kancane ethi uba setshomini zakhe kodwa ukuhamba kwexesha waya wanganifihleli ndabona ubana uba neentombi apho ebakhona. Kwakubuhlungu ndade ndifonele nomama ndimxelele ndilila kodwa ndibona uba akuzundinceda ukuhamba ndixelela abantu. The only thing eza kundinceda kukubana ndenze icebo lobana ndiphuma kanjani kule ndaba. Wathi xa ebuyile Monday afike enze ngathi ndim orongo ngoba ndimane ndimfowunela ngendlela endibona ngayo okusho ukuthi kwakumele ndingamfowuneli ndimyeke abe lapho ebakhona ngalelo xesha asuke ekhona ngalo. Kukhona enye imini engeke ndiyilibale lapho ndashiya khona umntwana endlini ndaphuma ndithi ndiyomkhangela because ndanivile ubana uzawuselela kweyiphi indawo. Ndenza icebo ubana ndizaphuma ndimlandelele ndithi ndifuna ukumbona. Ndiyazisola ngoba kulapho ndaphuleka khona inhliziyo kabuhlungu. Namhlanje xa ndiyicinga le nto iye indenze ndibe emotional. Ubona ndiyibhalele eClassified TV ingoba ndizama ukubona ubana iphume enhliziyweni okanye ibe yinto eqhelekileyo. Ndahamba ndimlandela enganiboni yena kodwa ndenza sure ubana andihambi ndodwa because ndandindoyika ubana uzanibetha if kwenzeka sidibana or if kwenzeka enibona. Ndahamba ndaya kwenye indawo aselela kuyona engeke ndiyibize ngegama. Xa ndifika wasela phana neetshomi zakhe ndabe ndimjongile kodwa yena enganiboni. Lapho ndishiye umntwana nomntana wekhazini yam omncinci. I-stress sasindiphethe ngaloo mini because ndihleli umntanam uhleli nomntwana phaa. Yiyona nto eyandistressa kakhulu. So ndamgada and then kwahamba ixesha lapho sendibona sekufika neentombi. Ngendlela endandiphatheka ngayo kabuhlungu ndandifisa ubana ndiye phaa just to approach him andibone. Kodwa ndakhumbula ubana icebo lam kukuba ndibone yonke into ayenzayo xa ngaba engekho endlini. To cut the long story short, bangena emotweni bahamba.
Ndazama ukubalandela because mna ndandihamba netshomi yam. Sabalandela baya apho kuhlala khona itshomi yakhe. Ndandike ndiye khona nje xa ngaba siyozipholela sihamba sonke. So baya apho kuloo ndawo sabalandela. Xa sifika sangakwazi ukungena savaleleka ngaphandle. Then ndamfowunela ndambuza ubana uphi. Wathi yena uvele wangena emsebenzini uzosebenza iweekend yonke and kungoku akekho usendleleni ejonga eKapa. Kula ngabona khona ubana andinandoda pha, ndinenja umgododziya. Then into eyenzeka apho ndahlala kwaze kwasa. Iwari yami imane ithi umntam usel nomntwana pha. Kodwa ke ndanyamezela ngoba ndifuna ukwenza sure ubana yintoni eyenzekayo pha. Xa bephuma ekuseni ndabe ndimile egeyithini. Kulapho ndamconfronta khona, wandibetha phambi kwamadikazana lawo ewayehleli nawo ngalelo xesha. Ndathi xa ndigoduka ndabona uba ndizafika endlini ndithathe into zam ndihambe ndiye ekhaya. Kusukela namhlanje andisathethi, kuze kube namhlanje andisathethi naye. Umntam ngowam, yena akangeni ndawo. Undihlukumezile laa mfana phambi kweetshomi zam endihlazisa ngazo. Sinjalo ke istori esisithole namhlanje. So indlela engibona ngayo la usisi lo udinga ukuthi le story lesi ahambe sixoxa so that ezokwazi ukuthi siphume kuyena. Another thing, into mohamba uyincokola uyakwazi ukuthi ukhohlwe ngayo igcine seyinto engekho that serious. But if uyathula nayo ifele ngaphakathi iyakusinda. Thola ukuthi mhlawumbe la kumele ukuthi uyafocusa khona wena uluza ifocus ngezinto esezadlula which is past. So i-advice yami kusisi ukuthi makenze sure ukuthi uhambe incokola nje so that izaba yinto normal or izaba yinto engenasindo kuyena ukuze abe right. So babukeli, namhlanje isona ke sole sisitholile lesi. Sicela nisibhalele izitori ze-heartbreak sizifundela kwiKasified TV. Cela ulike usubscribe. Ngiyabonga. Danko.